2025 ning a Jubilee, shang na na nawku hpung a Jubilee poi hpe, Wa Sara Byin Boniface kru 1300 hta galaw hpan sai. Dai dabaw hkringhtawng hpe hkan nna, Wa Sara Byin Francis mung, 2025 ning hpe chyoi pra ai Jubilee shaning ngu nna masat da ya sai. Shi hkum nan San Petru nawku Htingnu a chyinghka hpe December 24 ya shana hpaw da sai. 2026 ning January shata 6 ya shani bai pat da na rai nga ai. Dai ni na Jubilee a lashum ga gaw myit mada shara rai nga ai. Roma mare de masha wan 35 daram shang na re ngu nna tsawn da ma ai. Mungkan hte na nga ai sara daw ni a nawku jawng chyinghka ni hpe mung hpaw da ya na matu Wa Sara Byin matsun da ya ai. Dai hpaw da sai nawku jawng chyinghka ni hku nna shang ai hpung masha shagu, hpring tsup ai Indulgensia chyeju hpe hkam la lu na ga ai. Indulgensia chyeju ngu ai gaw, anhte hkrup kau ai shut myit mara kaba ni hpe jau ni kaw sa nna, mara ni hpe rawt kau ya ai hpe hkam la ga ai. Karai Kasang a matsan dum lama ai a marang e, dai mara ni hpe ngarai dang kaw nna lawt lu saga ai. Rai tim, dai mara kaba ni a apu asin ni rai nga ai, nhtum mat lu ai ari dam ni naw nga nga ai. Dai ari dam ni hpe shabrai kau, rawt kau ya na hpe Indulgensia ngu nna shamying ai. Jubilee chyinghka gaw Madu Yesu a salum chyinghka a kumla rai nga ai. Dai chyinghka hpe galoi mung hpaw da ya nga ai. Wa Karai Kasang hpang de shinggyim masha ni bai nhtang shang wa lu hkra hpaw da ai hte, anhte a hkye la Madu Yesu Hkristu a kumla rai nga ai. Madu Yesu anhte hpe tsun ai, ngai gaw sagu ni shang ai chyinghka rai nga ai. Dai chyeju ni hpe hkam la lu na matu, anhte shada grau nna tinang a hpyen wa hte htingram ra ga ai. Karai Kasang matsan dum lama ai gaw, sakit da ai hpe rawt kau ya lu ai, shada n du n dawng ai, matai htang ai ngu ai shakum ni hpe rung kabai kau ya lu ai. Rai tim, anhte malawm maga gaw, dai chyinghka hku n shan agwi ai, hpa majaw nga yang, tinang hkum hpe bai san jet shakawn shangun ai majaw, yak dum ma ai. Shada ga li ga law, n ru n ra re ai lam ni, shada ningmu nbung hkat ai lam ni hpe tawng kau da ra nga ai. Dai ni hpe tawng kau da jang gaw, Jubilee chyinghka de shang wa nna, Madu Yesu hte ahpum lashum hkrum lu ga ai. Ya mungkan ntsa hta byin nga lam nkau mi hpe mada yu ga. 2022 February 25 ya kaw nna, dai ni du hkra byin ai Ukraine hte Russia majan, Palestine Gaza ginra hta Israela hte Hamas ni a lapran na majan, shada gap hkat jahkring nna, bawng masha galai kau hkam ai. Wa Sara Byin Francis gaw, shani shagu dai shara de hpung hte matut mahkai nna, mung shawa ni hpe n-gun jaw ai, nga shara, lu hka, malu masha, grai ya nga ma ai. Lebanon, Syria hkan mung, majan na kaba byin nga ai, Africa dan, Congo mungdan hta ma kaji ni ana zingri a majaw law law si mat ma ai. Burkina Faso, Mali, Nigeria, Mozambique hkan mung, gasat gala du daw sai hkaw law law byin nga ai. Shangra tara a majaw, mung masha law law wa si hkrum nna, nga shara dum nta ni n lu ma ai. Wa Sara Byin gaw, anhte a kanu Myanmar mungdan a matu mung akyu hpyi ya na matu tsun shalawm ai. Majan a majaw, mung shawa law law, tinang a dum nta ni hpe tawng kau da nna, hprawng yen e hkrum ra ga ai. Ndai Jubilee shaning hta, Madu Yesu Hkristu gaw naw hpaw da ya ai chyeju chyinghka rai nga ai, shinggyim masha yawng hpe Dai chyinghka hku nna shang wa na matu, Wa garai ala dingda nga ai. Grau nna, majan a majaw, malu masha n hkrum ai majaw, kawsi hkrum, jam jau nga ai, ma kaji ni hte kanu ni, asak kaba mat nna, tinang hkrai kau da hkrum ai gunggai dingla ni, bungli n lu nna, tam shakut hkawm nga ai ni, tinang a makam masham a majaw zingri zingra hkrum nga ai ni, hkyu htawng hkan sharen da hkrum ai ni, yawng hpe Wa Karai Kasang ala nga ai. Wa Sara Byin gaw, 2024 ning December 26 ya shani, Roma mare hta kaba dik ring nga ai Rebibbia htawng de sa nna, Jubili chyinghka hpe sa hpaw da ya ai. Jubili a lashum ga gaw myit mada ai lam ngu ai re majaw, anhte a shawng lam de mai kaja ai lam ni hpe myit mada ai. Myit mada ai lam nga yang, magrau magrang ai, lala chye ai hte matsan dum chye ai laili ni hpe mung hpring nga ra ai. Yawng gaw Jubili a shaman chyeju hpe hpring tsup hkra hkam la lu mi ga, Karai Kasang shaman ya u ga. ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ ဂျူဘလီကို အခက်အခဲကြားထဲကနေပြီးတဲ့နောက် ကျင်းပနေကြတယ်။ ကြိုးစားပြီးလာတဲ့ သူတော်စင် ရဟန်းတော်များနဲ့ ဘာသာဝင်သားသမီးများ အားကျမိ အားရမိပါတယ်။ ဘုရားသခင်က ကျွန်တော်တို့ တစ်ဦးစီကို ဘာပြောထားသလဲဆိုလို့ရှိရင် "There is hope also for you." သင့်အတွက်လည်းပဲ မျှော်လင့်ခြင်းရှိပါတယ်။ နည်းမတူ ငါးမတူ၊ နမဟုတ်မတူ နမဟုတ်မတူ ငါလုံးဤ ငါလုံး မင်္ဂလာစရာ ကြိုရာက ညီမတို့ နတ်လံဘွယ်ရ နတ်လံပြိုရမယ်။ မင်္ဂလာစရာတဲ့ တမ်းခိုချတာ နတ်လံရောက်ခုံလုံးမယ် ခဖို့ နတ်လံ မင်္ဂလာစရာ ခဖို့ခုံချတာ မင်္ဂလာစရာ မျှော်လင့်ခြင်းဟာ ပေးကိုရာကားတွေဟာ တညာရတဲ့ ခိုချတာ ဘုခရစ်ဆိုနေတဲ့ ရာရတဲ့ ယုံအောင်ဝိုင်ရတဲ့ မွေးမိပြေကုန်းမှာ ရောက်ခုံလုံး ရောက်ယိုချင်တဲ့ ငြိမ်းချမ်းခြင်းရဲ့ တရားရတဲ့ ခိုချတာ အနာ မုတ်မိကေကုန်းမဲ့ မရာရဲ့ မတရာ ကိုက်နာရမှုတဲ့ မိုင်ကိုင်ရာ တရားတွေ မရာရတရားတွေ ဟိုက်ဟိုက်စာ တားချတာ မင်္ဂလာစရာ မျှော်လင့်ခြင်း လက်ချွမ်က ယမ်ဆန်းနေတဲ့ မောင်းတဲ့ တကူစာ ကိုက်ချတာ compassionate နတ်မြားရ နတ်ဘူတဲ့ နတ်လမ်းတဲ့ ဘူချတာ ဂျူဘလီ အနာစိမ်မဲ့ ဒီမို့နေတဲ့ စရာပြင်း Francis က ဂမ်းအိုပြိနာတာ နောက် အခုအခါ ကျိုးခုတ်ရဲက အခုတ်မယ် ဂျူဘလီစိမ်မယ်ဟာ ငိုင်ငေါင်းချတာ စိမ်ငိုင်တာ ပေးမကားတွေက အကျိုးမဟုတ် မငိုက် ကရိုင်ကဆန်ရဲ့ မြို့နယ်ခဲယူတာ ယမ်ဆန်ယေရှုရဲ့ ကျိုးခုတ်ရမကြော်မေ ညွန့် ငိုင်ငေါင်းတာ ပျော်တာ နတ်လမ်းငိုင်ငေါင်းတာ အမုံမို့ အလမ်းမို့ ရာရမယ် ခိရမယ် ယမ်ဆန်တဲ့ နတ်လမ်းနဲ့ ညှမ်းယူမုံရက ညီမို့နာရ ဂျိုမဲ့ ဗိုလ်မဲ့ ထမ်းမဲ့ မုံမဲ့ မမဲ့ ဂိုင်ရချိုး လိုက်လို့နေမတူ အကိမို့ကလား အဝဲရင်မဲ့ ညီမို့ မြောင်နာရ မြောင်နာရမို့ ဘယ်ကမှအိုပြစ်ကလား ယမ်ဆန်ယုဇာ ဘာရဲ ပေးရမကိုက်လို့ နိုးနာရမို့ နာကြည့်နေ နတ်လမ်းနိုးရမို့ မတူတယ် ညီမို့ ကမ်းအိုချတာ မိကျိုကမို့ ဂေယံ ဇင်ဂရီဇင်ဂရပဲ ကျိုးခုတ်ယံ နတ်လမ်း ဘိုးပြောက်ရမို့ ဘိုးပြောက်ရမို့ မတူတယ် အကျူမို့ကလား ရောက်ခုံလုံး မရာခိုက်မူယံ ဂျူဘလီကျေးဇူးတယ် မျိုးရှို့ ခုခါမြင်နေမတူတယ် ကျူမို့တာ မျိုးချင်ထုံးကျူမဘိုး ခိထားနွိုင်ချမဟုတ်လို့ ပေးကိုက်ပေးပွေ ပေးခုပေးကို နာခေါနာစေးလို့မတူ အလားမို့တယ် အကျူမို့ကေရာအို။